Bom dia minis Hoje son solinho sabi Por isso ki me fazi nhos vídeo li na rua Bom minis Continuando kel conbersu di onti Como mi nka mutu gosta skrebi N resolvi na ben fazel vídeo Vídeo ta ta fazi mas sabi Assim n ta fla tudo kel ki n teni pa n fla E sim Falando di kes mudjeres Ki ta fla ma es é bom na kama Es é bon na kama, es sta tudu solteras. Nton se es é ki éra bon éra modi? Ha? Mudjeris, si nhos é bon na kama, nhos sta tudu soltera, nton nhos ten ki ta troka lugar. Nhos ba bira bon na sufá. Ten un monti lugar, ten meza, sen ofensa, ten txon, ten makina bati ropa. Nhos troka di lugar. Pamodi si nhos é bon na kama ka sta da sertu, nhos troka di lugar. Nha mai ta fla ku mutu papia soberbaria ta finda senpri mal. Ten un bes e bazofia ku mi. Haan, ami di nha kadera ka ta sai. N ten serteza ma ta torna ben pamodi nha kadera, di nha kadera ka ta sai. Ma N ba kre mi ki ka ntende dretu kuzê ki el kria flaba. Pamodi nha mai ta fla kes algen ora ki ka sa ta trata ku el ki bira si ki poi mal ku el. El ta fla, djobe kela, dja tranka-m na kadera. Debe ser kela ki el kria flaba. El tene-l trankadu na kadera di raiba. Pamodi si di se kadera el ka ta sai, so si di kel manera la. Pamodi sai ka ba mas. Nhos dexa di papia soberbaria, mudjeris. Oras ki nos é bon na kama, nu dexa pa omi bazofia. É ka nos ki ta bazofia. Pamodi ki ta sabe si nos é bon o nau é omi, é ka nos. I tanbe sa ta ben papia di kes mudjeris ki ta ten igreja bera kaza, bera kaza, dos pasu. Ta sai di dentu Paris ta ba Nosa Sinhora di Fátima, ta ba Nosa Sinhora di Lourdes pa ba faze promesas i más promesas, misas i más misas. Bu ka ta ba igreja ago ki é tras di bu kaza. Nhos kre nhos pensa nhos ta ngana Dios. Gosi go N obi un amoda ki sta. Ora ki omi ka kre-s o ki larga-s, es ta ba da misa pa dizorienta kel mudjer vida o pa mata kel mudjer pa es rikupera kel omi. Na modi? Na modi? Pur isu ki nhos vida sta tudu atrazadu. Tudu atrazadu pamodi so dimoniu ki sta na nhos vida. Anhos, nhos, nhos sabe ki nhos ba skola la infernu. Nhos faze kursu di o dimóniu. Pur isu ki nhos vida sta tudu atrazadu. Pamodi igreja ku kes lugar di santu la foi feitu pa da misa o pa finadu ki ya móre o pa bu midjora bu situason, non pa bu atraza os otus vida. Ten un monti ki ta sta duenti, inves di ba spital, Ta ba kaza mestri pamo ta fla korda ki dja fazedu. Oras ki mestri ka kura-s ki dja piora, es ta ba dotor. Dotor ta fla sta tardi dimas. Ora ki dotor fla sta tardi dimas, la es ta lenbra na ba igreja. Pamodi es atxa ma es ta ngana Dios. Nau, nhos midjora nhos situason. Nhos midjora nhos situason pamo nhos situason ka sta bon. Mudjeris, nhos para di bazofaria. Bazofia korpu. Mama, N ten bon mama, N ten bon kadera, N ten bon korpu. Ai, mi é omi, isu mas akilu. Dipos nhos ta fika tudu solteras. I nhos go ki ten bon korpu, bon mama, bon kadera, omi ta larga go, ta ba pega go un stribilin di baleia, otu ta pega tagua bati, ki ka tene nada pega, ta larga nhos. Nhos dexa di bazofaria. Nhos dexa di bazofaria, mudjeris. Nu dexa omi, nu dexa omi. Fala ben di nos. Óras ki nos é bon, é ómi ki ta fala, é ka nos. Ami é un di kel ki ta spera pa nha maridu ba pâpia, ka pa mi nau. Kómu el é ka mutu di pâpia es konbérsu, dja fika sen sabedu. Divagar na mundu.